norte mirífico y fecundo. También el centro es parte de la bola del mundo. Por una loca audacia de la extensión esférica, estas pobres Antillas son un poco de América. En el principio, cuando el agua florecía, Dios las alzó del fondo con un fulgor del día. Y después de los siglos, viniendo del oriente, los indios habitaron islas y continentes, y pasando otros siglos triunfantes en las olas, llegaron a estas islas las naves españolas. Aves maravillosas, carabelas divinas, aunque con el defecto magno de ser latinas. Pues cuando aparecieron las naves puritanas, las tristes carabelas enanas, sobre todo aquel día en que la gente ibérica se hundió con sus cruceros por los mares de América. En que llegasteis con espléndido porte, los ultrapoderosos caballeros del norte. Perdonad, caballeros, al cielo y a la tierra, que hayan hecho estas islas mucho antes de la guerra. Perdonad que estuviéramos tantos hombres nacidos sin que en ello mediaran los Estados Unidos. Nacidos en América sin que mediarais vos, por un atrevimiento de la bondad de Dios. No somos los más fuertes ni los dominadores, pero somos los hijos de los descubridores. Vástagos infelices de aquel tronco sin jugo que floreció en las almas de Séneca y de Hugo. Sabemos los misterios de la filosofía y del arte en que reina la santa poesía. Sabemos en
país del sol. El arte del gobierno como en Tammany Hall. Y sabemos del salto portal de las doctrinas que puso a California al pie de Filipinas. Perdonad, caballeros, si estamos inconscientes de vuestra concepción del derecho de gente. Ignoramos aquellas sublimes concepciones que os dieron la simbólica isla de los ladrones. Ignoramos en estos históricos reveses la lengua y el sentido de los pueblos ingleses. Hablamos otra lengua con otro pensamiento. En la onda del espíritu y en la onda del viento. Y os estamos diciendo hace tiempo en las dos que os vayáis con el diablo y los dejen con Dios.